Natáčam. Nedá nám gól! Ten, šupaj vám nedá gól! Mal dostane facky! Ale facky dostane! Chytajte. Na kameru je facky. Chytajte. Ak nedá, dostane facky, ak dá, tak on dá všetky facky. Chytajte to! Pôjdeš ty srát. Milolák dal, chyďu. Spod. Po jednom. Ja si vyberiem. Po jednom. Počkaj, Justin. Šupa. Počkaj, na druhé. Idem ja? Počkaj. Ja, kto ešte to? Poďte. Tibor. Ešte nekúpal. Čo a ja som sa vyzul. Idem ja kúpať, hej? Ja že dám. Potom idem ja chcem ešte raz. Poď ty pozná. Poď. Taká mi prdalku. Majte, lebo meč. Majte, lebo meč. Môžem? Dá gól. Nie. No daj. Rýchlo, daj mi. Ponos. Idem ja. Ešte ja. Daj, idem ja. Fér nebol ešte. Zvedli ste koľko. Počkaj. Práve ďalej. Posledná, last. Ešte ja potom. Dobre. A ja zase dostanem tie najsilnejšie. Chytajte mu to. Počkaj. Idem ešte raz. Ešte ja idem. Ide René. Maťo! Kokot pojebánem si z toho. Ja Dávid, ešte ja idem a... Ani nekopak pojebánem. Ja natáčam, ty kokot pojebaný. Tak všetci utekajú. Môj tá kutička, tam je to voľné do ryti. Ešte nie! Ja bránim. Idej, tak ja nevidím. Sem poďte. Ja som nechytal. Justin. A nedaj mi silnú, ja som zostal, tak ja nie som na silnú. Dobre. Ostatní ušli do piči. Ako sa rozutekali buzeranti. Zvedli kokot. Som vedel, že dám, lebo...